Entre las nubes del tiempo, sobre los picos sagrados del Ande, descansa una ciudad construida con la perfección de los dioses. Machu Picchu, la joya escondida del imperio inca, el santuario que desafió al olvido durante siglos. Pero incluso los imperios más grandes caen. Detrás de su belleza eterna se ocultan errores, decisiones y silencios que sellaron su destino. Hoy conocerás los 10 errores que condenaron a Machu Picchu al olvido. Primer error: el orgullo del imperio eterno. Los incas creyeron que su poder era tan firme como la piedra de sus templos. Pensaron que el sol jamás dejaría de alumbrar su reinado. Pero el orgullo es el comienzo de toda caída. Cuando el imperio se tambaleó, Machu Picchu, hija de ese poder absoluto, quedó sola, sin propósito, sin futuro. Segundo error: la guerra de sangre y hermanos. Antes de que llegaran los conquistadores, el enemigo ya habitaba dentro del imperio. Huáscar y Atahualpa, 2 hermanos, 2 soles enfrentados. La ambición los cegó. Lo que el sol había unido, la guerra lo destruyó. Y con la caída del Inca, Machu Picchu perdió su alma. Tercer error: el refugio que se volvió prisión. Fue construida para estar oculta del mundo, entre montañas imposibles, donde el cielo toca la piedra. Pero el aislamiento que la protegía también la condenó. Sin mensajeros, sin caminos, sin voz, Machu Picchu se quedó suspendida entre la niebla y el tiempo. Cuarto error: el santuario sin devotos. Machu Picchu no fue una ciudad del pueblo, fue un templo sagrado, un refugio de sacerdotes y nobles del Inca. Pero cuando la nobleza cayó, los muros quedaron vacíos. El eco de las plegarias se apagó. La ciudad de los dioses se convirtió en una morada sin creyentes. Quinto error: el día en que los dioses callaron. Todo el poder del imperio reposaba en el Zapa Inca, el hijo del sol. Pero cuando él murió, el sol pareció apagarse. Los templos quedaron mudos, las ofrendas se detuvieron. Sin fe, Machu Picchu perdió su espíritu. La piedra permaneció, pero el alma se desvaneció. Sexto error: ignorar la voz de la tierra. La montaña habló. Los ríos cambiaron su curso. La tierra tembló, pero nadie escuchó. La fe en la eternidad fue más fuerte que la prudencia. Deslizamientos, lluvias, derrumbes. Cada señal ignorada fue un aviso del destino. Machu Picchu empezó a morir, lentamente. Séptimo error: el enemigo invisible. Antes de las armas, llegó la muerte silenciosa. Las enfermedades del extranjero viajaron más rápido que el conquistador. Aldeas enteras desaparecieron. Machu Picchu se quedó sin guardianes, sin vida, sin voz. Octavo error: el camino roto. El Capac Ñan, el gran camino del Inca, era la sangre que conectaba al imperio. Pero tras la caída, los senderos se quebraron. Y cuando el camino muere, el corazón deja de latir. Machu Picchu quedó aislada, una joya olvidada en el fin del mundo. Noveno error: el secreto que costó siglos. Se dice que los últimos incas decidieron ocultarla. Prefirieron el olvido antes que verla profanada. Y así lo hicieron. La selva la cubrió, la niebla la abrazó. Machu Picchu fue protegida por el silencio, pero el precio fue su desaparición. Décimo error: el olvido de la memoria. Los incas no escribían,
Su historia vivía en la voz de los sabios y en los nudos de los quipus. Pero cuando ellos murieron, la memoria también murió. Durante 4 siglos, Machu Picchu fue solo un susurro entre la selva, hasta que un día el silencio se rompió y la ciudad despertó, como si el tiempo jamás hubiera pasado. Machu Picchu no cayó por la espada, ni por el fuego. Cayó por los errores humanos, por la soberbia, por la división, por el olvido. Y aún así, sigue en pie, piedra sobre piedra, silencio sobre silencio, recordándonos que hasta las civilizaciones más perfectas pueden caer, que su historia sea una advertencia y una lección, porque la verdadera ruina no está en la piedra que se derrumba, sino en la memoria que se olvida. El pasado no muere, solo espera ser recordado.